Uani aallakaatitassiami sammissavarput suliniut atilik Sapiik. Taanna peqatigiiffiup De Grønlandske Børn ilaatigut Nuummi ingerlataraa. Suna siunertaanersoq susoqartarnersorlu paasiniarparput. Jamen, jeg hedder Julie Ivalu, og jeg er Julie Ivalumik ateqarpunga, Nuummi psykologiuvunga, ukioq kingulleq atuarnera naammassivara, Sapiimmilu ukiut marlunngillat suleqataallunga. Koblet på det her projekt Sapiik i halvandet år. Ja. Uanga Johannes Lyberthimik ateqarpunga. Immaqa ulluinnarni politiitut sulivunga, politiassistentiuvunga Nuup Politiani. Taava aamma uanga projekt Sapiik una ilaaffigaara ukioq ataaseq affarlu aamma. Kisianni aatsaat ukioq ataaseq affarlu ilaanikuuvunga, kisianni aatsaat sulilivippunga ukioq ataaseq sinneq. Sulilivikkamali ukioq ataaseq sinneq. Projektet er blevet til på baggrund af et behov for, Suliniut at pinngorpoq pisariaqartitsineq takussaammat. Nuummi inuusuttuaqqat amerlasuut meeqqat atuarfianni naammassisarput qanoq ingerlareqqinnissaminnik nalornillutik. Tassalu suliniummik aallartitsisup Forening Grønlandske Børnip pingaartippaa inuusuttuaqqat ingerlareqqinnissaannut kaammattussallugit. Okay, der var et behov for, at de her unge mennesker, de kunne blive motiveret. Tamannalu soqutiginarsaarlugu suliariniartarparput. Ilaatigut suliffeqarfinnik imaluunniit ilinniaqqiffiusinnaasunik saqqummiiffigisarnerisigut. Og det er sådan set baggrunden for det her projekt. Uku folkeskolemi meeqqat atuarfianni atuartut 10. klassertut. Immaqa 10. klassertut atuarfiit marluk, inuit marluinnaagatta sulisut Uskilu Askilu neqeroorfigisarpagut immaqa qanoq ammasumik tikilluaqqullugit maani katerisimaarnermut imaluunniit suliffeqarfinni pulaarnermut. Tassa taakku 10. klassit apeqqunaanatik specialklasseqaruni imaluunniit A, B, klassit sorliugaluarpalluunniit tassa tamarmik tikilluaqqusarpagut. Men altså, vi plejer at være imellem 20 og 30, og nogle gange har vi faktisk Nalinginnaasumik inuit 20 30-llu akornanniittarput. Ilaatigulli aamma 50-it missaanniiriataarsinnaasarput. Kæmpe spring fra sidste år. Ukioq manna aallartikkattali ajunngivissumik peqataasoqarluartarpoq. Qularnanngitsumik Sapiik inuusuttuaqqanik maluginiarneqarnerulerpasimmat immaqa ilaatigut ukioq kingulleq peqataasartuutitta nukarliunerusunut siaruarsimammassuk. Tamanna nuanneqaaq. Så det er jo fedt, at vi har så godt et fremmøde. Uanga ingerlappara pissutigalugu nammineq Tasiilami peroriartornikuuvunga. Immaqa taamanikkut puigorneq ajorpara meeqqat atuarfianniillunga siunissaq nalunartillugu sunaanersoq. Suliffeqarfiit nalullugit qanoq ingerlariaaseqarnersut. Taamaallaat eqqaamasakka naapertorlugit nalunngilara politeeqartoq allaffimmiuillu sinneri. Taamatut misigisimanarluni. Taava imaattoq. Qanoq paasissutissat taamanikkut periarfissat marluinnaat nalunikuunngilaq GU imaluunniit efterskole. Taava naammassigaanni meeqqat atuarfianni GU-rpunga taavalu aatsaat tassanngaanniit silarsuaq takujartulerpara qanoq inuiaqatigiinni suliffeqarfiit assigiinngitsut qanoq amerlatiginersut. Taavalu immaqa nalornisarnikuullunga assuserusunnerlunga. Taava tamakku soorlu qanoq aaqqissuinerit tamakku maqaasisarnikuuakka assut. Soorlu paasissutissat ikigalugit. Taava neriuutigigakku maani aamma allannguisinnaanissaq inuusuttut piukkunnartut amerlasoorujussuupput taavalu amerlasuut uniinnartarlutik. Taava allannguisinnaarusukkamma pissutigalugu ingerlaqqissinnaappata nalunngikkunikku sorusunnerlutik suliffeqarfiit suunersut paasiunikku aamma imaassinnaavoq soqutigisaqartut suliffeqarfimmi imaluunniit ilinniagassanik suunersut piumasaqaruni aamma tassa taava atuarfimmi pimoorussisinnaanerullutik immaqa nalunagu suna anguniarusullugu. Taanna allannguisinnaaneq periarfissaq immaqa atorluarlugu taanna uanga qanoq siunertarigakku sunniisinnaanissaa inuusuttunut ingerlaqqinnissaanut. Jeg har altid været meget optaget af at hjælpe unge mennesker og børn. Og det er jo også det, som jeg Meeqqat inuusuttuaqqallu sullississallugit nuannareqaara. Tamannami aamma ulluinnarni psykologitut suliffigigakku. Ikiuerusunninnut pissutiginerusarpara inuusuttuaqqat inuunerminni ingerlariaqqinnissaminnut nalornisinnaasarmata. Aammalu malikkunngasaminnik amigaateqarsinnaasarlutik. Taamaattumik nuannaraara una periarfissaq pisimagakku. Taamaalillunga inuusuttuaqqat ilinniaqilernissaannut aqqutissiueqataasinnaagama. Tassami pingaaruteqaqimmat inuusuttuarartatta ajunngitsumik isumalimmillu angusaqarsinnaanissaat taamaalillutik pitsaasumik inuuneqarnissaq angulluarnerusinnaassammassuk. I samfundet, det betyder meget for mig. Assut nuannisartarpugut suligaangatta. Inuusuttut ataatsimooqatigalugit illaqattaarluta pinnguarluta. Immaqa ilaannikkut soorlu suliffeqarfinni pulaarutta. Immaqa uagut aali suliinnarluta kisianni aamma uagut pissarsiaqaatigisarparput inuttut. Inuit allat suleriaasiat aali suliffeqareeraluarluta maannakkut. Kisianni allat suleriaasiat qanoq ittuunersoq takusinnaallugu aamma. Taavalu pingaarnertut inuusuttuaqqat immaqa pissarsiaqarsinnaanerit suliffeqarfinninngaanniit. Og så noget af det, der også motiverer mig, det er, at arbejdet er virkelig hyggeligt. Ikiuukkusuttarnernut pissutaavortaa inuusuttuaqqat ilaalugit nuannertaqimmat nukissamillu aamma uatsinnut tunisisarmata. Suliffigineranut nuannersut tassa ilaat. Så det er jo også bare sådan, det er jo også sådan en ekstra god ting ved det. Tassa nikerartittarpagut assigiinngitsut assersuutigalugu ullumikkut hyggerpugut immaqa soorlu hyggeaften, spilleaften, ilai spillerput PlayStationimi, ilai nerrivimmi spillerlutik, inugarlutik ilai taavalu tamalugassaqalaarluni. Immaqa taavalu unnuk ilai suliffeqarfiit pulaartarpagut, suliffeqarfiit amerlasuut attaveqarfigisarpagut taavalu suliffeqarfiit ikiuumatuusaramik qujanartumik taava aaqqissuisarput pulaartarpagut suliffeqarfitsik ilinniarnermut tunnganerutillugu suliffigissuuppat ilinniaqqinniaraanni suut piumasaqaataappat tamakku tamakku atugarisarpagut. Ilaannikkut soorlu ukiut kingulliit assersuutigalugu timersoqatigiittarpugut, suliffeqarfiit pulaartarpugut, biografertarpugut, hyggertarpugut, ukiut kingulliit aamma timmisartuaqqamik angalaarpugut, immaqa Air Greenland tapersersuineratigut taavalu kammalaatitit pilotit attaveqarfigiarlugu taava timmisartuaqqamik aamma kaajallaalluta misilisaqattaarpugut. Sisorariarpugut aamma skiliftimut. Ja. Det, vi forsøger jo hele tiden også at, altså, Tamatigut ilinniarnissaq sammissallugu pingaartittarparput. Inuusuttuaqqallu paaserusutaat aamma aallaavigalugit sammisaqartarpugut. Pingaartittarparput inuusuttuaqqat qanorluunniit ilinniarnerup tungaanut apeqqutinik assigiinngitsunik sammisaqaqatigissallugit. Har noget, de tænker på omkring uddannelse. Paasisaqarneq imaattoq qanormaa ilinniarnikuninngaanniit maaniittoqartarami, nassuiaajartorlutik ilinniarnikuunermit paasisaqarnartoq. Immaqa Brugsen sila taanna tuniniarpiarput. Se. Os. Aa, stewardinngorusupput. Piloterluunniit. Suli eqqarsaatigilluanngilaq, efterskolerlunga GU oqartussaammat suli ilumut eqqarsaatigilluanngilaq. Efterskoleriarlunga GUX-eriarlunga. Aamma imaattoq pulaartoqartarpugut soorlu illoqarfimmi ilisarisimaneqarluartut. Taava inuunermi misigisartik oqaluttuarisarpaat maani saqqummiillutik imaluunniit qanoq suliffitsik oqaluttuarisarpaat qanoq misilittagaqarfigisatik oqaluttuaralugit saqqummiuttarpaat ilaanni nipilersortartut. Nipilersortartuuneq qanoq ingerlariaasilik Kalaallit Nunaanni imaluunniit qanoq sulisariaqarpat imaluunniit saniatigut atuartariaqarnersut assigiinngitsunik saqqummiisoqartarpulaartoqarlutik. Vi har også været meget opmærksom på, hvis Danmarkiminngaanniit nunanit allaniilluunniit eqqumiitsuliortunik tikittoqaraangat eqqumaffiginiartarpugut. Taamaalilluta eqqumiitsuliortut inuunerannik oqaluttuartikkiartorsinnaasaratsigit. Så det synes jeg også, vi har haft nogle spændende arrangementer med sidste år. Tamanna ukioq kingulleq iluatsilluarparput. Eqqumiitsuliortut soqutiginartunik saqqummiisarput, misilittagaqarluartaramik aammalu inuusuttuaqqat atorsinnaasaanik inuunerminni misilittakkatik aallaavigalugit oqariartuuteqartarput. De valg, de har taget i deres liv også. Sådan, jeg har lært noget om, Sumi praktikkertoqarsinnaanera sulerisoqartarneralu paasisaqarfigaara. Aamma ilinniarnermut tunngasunik paasisaqarpunga aammalu allanik assigiinngitsunik siunissamut tunngasunik. Soorlu siunissami sunngorusunnerluni taavalu atuarfik naammassigutsigu sumut ingerlariaqqissinnaanerluni. Tamakkua paasisassarpassuit ilikkarpakka. Jeg vil gerne være politibetjent. Politiinngorusuppunga. Allaffimmior. Meeqqat atuarfiat naammassigukku Danmarkimi efterskole eqqaassaannga taavalu nunatsinni niuernermik ilinniarfimmi GU-miluunniit. Atuarnerup kingorna AFS-erusuppunga tuluit oqaasii ilikkarneruniarlugit, Amerikami immaqaluunniit Mexicomi. Taava naammassereerukku ukioq ataaseq GU-ssaanga, GU-rusuppunga. Sulerpisi? Games? Games? Immaqa eqqarsaatigaanni ukioq kingulleq uku pulaartarnikut suliffeqarfinnut. Immaqa apersoraangatsigu oqaluullugillu isumaga ilai allanngortarput, soorlu assersuutigalugu ilai immaqa nakorsanngorusupput imaluunniit arlaanni ilai ataaseq eqqaamavoq soorlu aalisartoorusulluni oqaluppoq, kisianni ukiup ingerlanerani suliffeqarfiit pulaareerlugit assigiinngitsut ilinniaqqissanik allat ingerlariaqqinnissaannik takorluulerlugu. Taava karakterinik annikiigamigit soorlu. Taava piareersarfimmut innersuullugu. Assigiinngitsunik qanoq ingerlaqqeriaaseqarnersut tassuuna. Immaqa qanoq aggerluni aperimmat taava tapersersorlugu ikiorparput. Taava ingerlaqqippoq aamma ingerlalluarpaluppoq. Aallaqqaammik kikkuunerpugut. Royal Arctic Line 93 pinngorpoq. Kisianni taamatut oqareerluta ukiut 200 Issittumi immani umiartorpugut. KGH-unikuuvoq imaattumik uanga nalunngilarsi. Historiaqarnikuuvusi. Sulisugut 700 missaaniipput nunami, nunatsinni, umiartortut tapullugit. Maanna takunnikuuvoq, isikkanilliugaluartut ilinniagassat kisianni maanna isikkanarlinngornikuupput. Taakkunanilu qulingiluat periarfissaallutik nunami. Ikannerit ukunani meeqqat atuarfinninngaanniit aallartittariaannaat. Ilai GU-qqartariaqartut. Taakkuna akornanniipput shipping logistikkikkut Nuummi, Atemimat Nuummilu, tassa taakku sinneri tamaasa meeqqat atuarfinninngaanniit periarfissat. Taava Skype-ikkut oqaluuppakka, qaammaama. Apersuilluni soorlu. Suliassat sorliinersut. Taava nammineq apereqartarpakka aamma, suliassat qanissappat, suna uanninngaanniit perusuppisi. Iluaqutaasinnaasarpoq soorlu, hvis I har en jobsamtale, at være aktiv, når man snakker med eventuelle, et sted, hvor man skal arbejde. Så et jobinterview, oqaluusigutta, taakku oqalutsippianaavinnagit, kisianni aamma nammineq piumasaqarluni. Apereqattaarluni soorlu. Uannut suna tunisinnaavisi? Uanga nammineq aggerpunga, ajup tunniussinnaasakka ilissinnut. Kisianni nammineq aperillusi. Ilissi sumi tunisinnaavisi? Taava de viser initiativ i forhold til et jobinterview, så nammineq issiaannarnani issianarnani tusarnaannarlugit takoqalit. Kisianni nammineq soorlu et jobsamtale, et samtale, det burde være et samtale mellem to parter. Taanna nammineq oqalorujoorluni. Så kan man få en, ja, lige præcis. Piumasaqarluni. Uku inuusuttuaqqat folkeskolemi naammassigaagilersut siunissamut soorlu arlaatigut illit misilittakkat nammineq aallaavigalugit pitsaasumik siunnersuuteqarfigisinnaavigit soorlu qanoq ilioqqullugit? Ja. Piumasaqarneq, nammineerusunneq, tamakku ingerlaviginiarsinnaavaat, angusaqarusunneq, suna tamarmi misissortarlugu, suna tamarmi apersuutigisarlugu, sunnguarluunniit. Tamakku ingerlakkaanni taava angusaqarluartussinnaasarput. Taava ilaanni atuarneq sakkortusinnaasarpoq, kisianni tunniutiinnarnani ingerlaniarnarluni atuarluni angusaqarluarsinnaasarpoq. Ilinniarfissasuunersut periarfissasinnaasut pillugit saqqummiisoqaqqammerput. Qanoq eqqarsarpit taamaattumik saqqummiisumik isiginnaareerpit? Tassa pissanganartorujussuuvoq ila paasiarluni nuannertuaannarmat. Ila suli inuusukkatta tamatta taava immaqa amerlanerit nalugamik sumut sulilerniarneq. Taava pissanganartorujussuuvoq. Illimmi arlaatigut isummersuuteqareerpit sunngorniassamaarnerlutit? Qanuuna. Suli inissinngilaq, aa. Oos, pingasuni soorlu. Ima Arktisk Kommandomi Sirius Patruljaluunniit taavalu sanaasuluunniit skibskaptajn. Taakku pilerinaasut. Taava nalunngipajaarpiuk qanoq atuaqqinnissaq ingerlaqqissanersoq meeqqat atuarfianni naammassereerutta? Ja. Tassa ima efterskoleriarlunga, håndboldilaariarlunga, gymnasiariarlunga, håndboldeqqeriarlunga. Aa, efterskolerinngilanga AFS-ilerpunga. Kisianni håndbolderniarpunga. Taava tassa atuarlunga aallartissaanga. Sumi? Søfartsskolen. Aa, maani nunatsinni. Danmarkimiluunniit. Pisariaqarataat apeqqutaamik. Kisianni nuussaguma taava nuussaanga. Aa, inuusuttup malunnartumik immaqa qanoq eqqarsaatigisimanngitsatik soorlu takorlooruminaatinnikuusatik amerlasuut apeqqutit ilaasa pigisartagai soorlu. Sorusuppunga ingerlaqqikkusuppunga imaluunniit arlaannik sunngorniarsinnaavunga ilai amerlasuunik ittoortarami. Kisianni ima pulaartarneri assigiinngitsut suliffeqarfinnut taava pulaartoqartarniut sunniuttarneri malunnartarput tassuuna sorusunnertik iluamik paasinerusarpaat. Ima takorlooruminartinnerullugulu suliffiit qanoq ingerlariaaseqarnersut siunissaq qanoq sulisalerunik qanoq isikkoqarnersoq siunissartik. Sunalu takorlooruminartinnerunerlugu qanoq malunnartarput taakku pissarsiaqarfigisaraat. Maangartarneq nammineq piumassuseq tunngavigalugu pisarpoq. Tassa nammineerlutik aalajangertarpaat maanngarusunnerlutik. Taamaattumik sapinngisatsinnik soqutiginartinniartarparput inuusuttuaqqat amerlasuut peqataaniassammata. Ilisimasagut malillugit ukioq kingulleq maaniittartut tamarmik meeqqat atuarfiannit ingerlariaqqinnikuupput. Tamanna ajunngeqaaq. Aap, una Foreningen Grønlandske Børn ataaniippugut projekt Sapi. Taava aamma Ilulissani ingerlavoq. Taava Ilulissanilu, maanilu, Qaqortumilu. Taakku illoqarfiit ingerlapput. Taava kingulliit paasisakka naapertorlugit Aasianni aallartitsiniaraluarpoq kisianni naluara qanoq aallartissimanersoq. Kisianni una Foreningen Grønlandske Børn arlalinnik projektinik ingerlataqaramik. Ilai Danmark qallunaat nunaanni ingerlataqarput soorlu efterskolertunut, efterskolertut uninnannginnissaat piniarlugit. Aamma attaveqarfissat, immaqa aamma taanna ingerlavoq. Kisianni una projekt Sapi Kalaallit Nunaanni illoqarfiit pingasut maannakkuugallartoq Qaqortoq, Ilulissat, maanilu Nuummi ingerlanneqarpoq. I projektet, så har vi også en masse, der Sapiimmi ingerlaniitsinni tapersersuisut amerlaqaat. Assersuutigalugu Pisiffiup pikkoriffigaa sapaatip akunneri tamaasa frugtinik tunisisarnini. Suliffeqarfiit assigiinngitsut aamma tapersersuilluarput. Bryghusimit aamma julefrokosternissatsinnut ikiortinnikuuvugut. Allaallumi suliffeqarfiit iseraangatsigit kaagillarlutik saftillarlutillu pisarput. Taakkuinnaanngillat aamma paasititsinissaminnut periarfissaqarluartarput. Ilaatigummi unnukkut paasititsinissaminnut periarfissaq atortarmassuk. Isumaqarpunga sumikkaluaraangattaluunniit tapersersorneqarneq malugivartarami. Og det vil de gerne bakke op om. Ja. Sapaatip akunerani ataasiinnaq naapittarpugut, pingasunngornikkut unnukkut arfineq-marlunut Oles Varehusimiittarpugut. Oles Varehus illuani qulaani tarpugut, ima Isaria Tele-Post eqqaani qaninneq. Kisianni taava ilaannikkut allannguuteqarsinnaasarpoq uku Askimil Uskimil atuartut Facebooki aqqutigalugu ima allaffigisarpagut sussanerluta sapaatip akunera una soorlu. Taava sapaatip akunera tullia soorlu pulaarnissarput suliffeqarfimmut aamma nalunaarutigereertarparput. Siumoorluta taanna nalunnginniassagamikku qaqugu naapissanerluta sumilu. Nu har vi jo fortalt om, Maanna susarnitsinni oqaluttuareerpugut. Nuannissaagaluaqaaq suliffeqarfiit aamma namminneerlutik uagutsinnut saaffiginnissinnaasuugunik. Suliarisartakkatik suleriaatsitillu inuusuttuaqqanut saqqummiussinnaallugit. Taamaalillutik aamma ilinniarusussutsimik inuusuttuaqqanut siammartereqataasinnaagamik. Så det er vi også meget åbne for. Jonasinnguaq sumiluartarpit? Askimiluartarpunga. Aa. Qanoq Ittoqqortoormiit kisianni najugaqarpit? Aa? Ittoqqortoormiit najugaqarpit taava tamaani nalunaarnartalik imaluunniit qanoq? 2007 maani nuuppunga. Aa. Qanoq ippa tamaanermiinngortuni? Aa? Qanoq ippa tamaanermiinngortuni? Gamenarpoq. Aa, suitinarpoq, aa. Ilikkanga tamartaliilu. Ilinniartitsisut aamma angitigulu. Sapiimmut qanga peqalaalalerpit? Uttut taanna akkerumalii sapiik akkerpunga taava misiliiniartunga. Qanoq ippa tamaaniittarni gamilerpit? Ankaarama gamilerpara kisianni pingasunngornermiilertoq qanoq atuartartunga sisamat-qaqituartartunga suliartartunga uku aviisimut suliartartunga en time-iinnanngortoq maava taava en time-iinnanngortoq aviinniivat taartunga maavartarpunga. Aa. Qilanaarilerpit tamaavaarnti? Ii. Suliilarpisi tamaaniigaanti? Sularpisi? Assigiinnaarpoq. Kisianni gaminnartigilerpat sammissattugut? Arlaannik pulaartoraangata soorlu angaju. Taanna angaju Lena Sandgreen. Ii. Taanna sulitigiarma taanna. Naamik oqaluttuarpivoq qanoq eqqartornersoq. Aa. Naamik misilittakkanik ilitsinni taava tunniuttunga. Aa? Misilittakkanik ilitsinni taleqqittugut taama. Ii. Qanormi, mersortigaluarpiaq naammassigaangakkit toqqinnitsinni nalunngilaat? Efterskoleqqissaanga Danmarkimi. Taavami efterskole naammassigaangakkit? Suli paasinngilara, paasiumaarpara, paasinarsissaaq taama. Arlaannik nakkalaasinik oqaasissaqarpit? Aa? Nakkalaasinik arlaannik oqaasissaqarpit? Sapiissaarpunga kisimi filmiliortillunga.